Feerbeer tennised. Need on pehmest sellisest sametjast materjalist. Selline väikeste karvakestega. Ja pahkluu ümber on üks krõps kinnitus. Tald on täies ulatuses külge õmmeldud. Ja see tald on ka väga painduv. Saab teda väänata, rulli keerata, igatpidi painutada. Sees on eemaldatav sisetald, mille saab siis soovi korral välja võtta või asendada õhemaga või paksemaga.